Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракине тухнӑ. Куҫ курманнисем те кӗнеке вулама пултараҫҫӗ. Ятарлӑ библиотекӑра ҫакна валли ҫӗнӗ хатӗрсем пур. Кӗмӗл сасӑ конкурса тӗрлӗ регионти 47 ҫамрӑк юрӑҫ хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗнче граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата тӑлӑх ачасене хваттерпе тивӗҫтересси, ҫулсене юсаса ҫӗнетесси, республикӑра пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ паманни паллӑ пулчӗ. Атӑл леш енче пурӑнакан Анна Константинова тӑлӑх ӳснӗ. Саккунпа ӑна хваттер уйӑрса памалла. Анчах паянхи кунччен вырӑнти пуҫлӑхсен шантарӑвӗпе пурӑнма тивет. Халӗ унӑн мӑшӑрӗпе, икӗ ҫултан иртнӗ ачипе тата пиччӗшӗсемпе пӗр хваттерте хӗсӗнсе пурӑнмалла. Михаил Игнатьев хӗрачана ҫитес вӑхӑтра пурӑнмалли кӗтес уйӑрса парассине пӗлтерчӗ. Тӑлӑха юлнӑ ачасене хваттерпе тивӗҫтермелли программӑпа килӗшӳллӗн хыснаран укҫа уйӑрнӑ ӗнтӗ. Подрядчиксем ҫурта ҫӗртме утӑ уйӑхӗсенче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Етӗрне районӗнче пурӑнакансене ача садне юсамалли пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйтупа республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ вӗсем. Юсав ӗҫӗсем пуҫлансан ача сачӗ хупӑнмӗ-ши тесе кулянакансем те чылай иккен. Мӗншӗн тесессӗн ҫурчӗ ытла та юхӑннӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор специалисчӗсем те тӗрӗслеве килсен ача пахчи хупӑнассине пӗлтернӗ. Игнатьев пире каларӗ, это ҫу вырӑнӗнче территори садика ремонтлаҫ терӗ. Пирӗн ыйтӑва тулли хуравларӗ. Пирӗн ача сачӗ чӑнах та вот юсав ӗҫне кӗтет, конечно. Ну, ҫу вырӑнӗнче ремонта туса пӗтерме шутлатӑп. Туса пӗтереҫҫӗ те пулӗ. И ҫӗнӗрен уҫӑлма ҫав сентябрь уйӑхӗнче шанатпӑр уҫӑласса. Етӗрне районӗнчи ача садне юсама бюджетран миллиона яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ача сачӗ авӑн уйӑхӗнче шӑпӑрлансене унчченхи йӗркепех йышӑнма пуҫлӗ. Паян Правительство ҫурчӗн ларусен залӗнче топливӑпа энергетика комплексӗн ассоциацийӗ конференци ирттерчӗ. Унта нефтьпа газ промышленноҫӗнче усӑ курмалли оборудование ҫӗнетесси тата ҫӗр пуянлӑхне упрамалли майсем пирки калаҫрӗҫ. ТЭК-Энерго топливӑпа энергетика комплексӗн ассоциацине кӗскен ҫапла калаҫҫӗ. Ӑна 2012 ҫулта йӗркеленӗ. Энергетика оборудованине шутласа кӑларас, хатӗрлес тата тухӑҫлӑ усӑ курас енӗпе пуҫарнӑ. Унта пӗр-пӗрин ҫӗнӗлӗхӗпе паллашма та, вӗсемпе ылмашӑнма та пулать. Шупашкар электротехника хули шухӑша республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та, конференцие хутшӑннӑ сумлӑ хӑнасем те ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен электроэнергетикӑра газпа нефть промышленноҫӗнче усӑ куракан хатӗрсем ӑсталас енӗпе ют ҫӗршывсемпе ӑнӑҫлӑ суту-илӳ тӑвать. Анчах юлашки вӑхӑтра Украинӑри пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва пула унта чӑваш таварӗсене ӑсатнин усси ҫуккине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Унччен маларах ҫак кӑтартӑвӑн пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 67% пулнӑ. Ассоциаци делегачӗсем производствӑра усӑ куракан ҫӗнӗ, перекетлӗ, тухӑҫлӑ технологисем пирки каласа пачӗҫ. Чӑваш Енре Раҫҫейри пӗртен-пӗр ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ пурри тата электроэнергетика енӗпе ҫамрӑк кадрсем тӗллевлӗ хатӗрлени калама ҫук пысӑк утӑм терӗҫ ассоциаци ертӳҫисем. Конференци виҫӗ кун пырӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑра ҫураки пуҫланнӑ. Пӑрачкав районӗнчи Никулинский хуҫалӑхра 45 гектар ҫинче урпа акнӑ ӗнтӗ. Пӗр пури хуҫалӑхӑн 490 гектар ҫурхи культурӑсем акмалла. 20 тонна элита вӑрлӑх туяннӑ. Сӗрмелли, ҫунтармалли хатӗрсем ҫителӗклӗ. Елчӗк районӗнче 15 хуҫалӑхра ӗҫсем пуҫланнӑ. Хӗл каҫнӑ культурӑсене тата ҫӗрулми ҫитӗнтермелли анасене апатлантараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри кӗрхи культурӑсене тата нумай ҫул ӳсекен культурӑсене удобрени сапса пӗтернӗ. Комбайн хуҫалӑхра кӗрхи культурӑсене сӳрелеме тухнӑ. Кунта сухаланакан ҫӗрсене ӳстересшӗн. 2900 гектара яхӑн пулӗ. Ӗҫе ҫӑмӑллатма 16 миллион тенкӗлӗх техника туяннӑ. Ача садне вӑхӑтра хута яманшӑн 10 миллион тенкӗ штраф тӳлемелле. Тутарстанри арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗ ҫакнашкал. Тавӑҫа Шупашкар хула администрацийӗн архитектурӑпа хула строительствин управленийӗ Парнас компани тӗлӗшпе панӑ. Аса илтеретӗп, Парнас компани Гладков урамӗнчи ача сачӗ тума аукционра ҫӗнтернӗ. Кунта 2012 ҫулхи авӑн-юпа уйӑхӗсенче 235 вырӑнлӑ ҫурт хута каймалла пулнӑ. Анчах геоподрядчик ӗҫсене вӗҫлеймен. Хула администрацийӗ темиҫе хутчен те асӑрхаттарнӑ, калаҫса татӑлма хӑтланнӑ. Хула строительствин управленийӗн килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивнӗ. Ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫламаншӑн 10 миллион тенкӗ ыйтнӑ вӑл. Суд ҫакӑнпа килӗшнӗ. Суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗмен-ха. Ача садне иртнӗ ҫул раштав вӗҫӗнче хута янӑ. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен сунар правилисем улшӑнаҫҫӗ. Малашне сунарҫӑсен инспекторсене сунара тухма ирӗк паракан документсене ҫеҫ мар, хӑйсен ҫумӗнчи япаласене те кӑтартмалла. Вӑл шутра пӑшала, транспорта тата тытнӑ чӗрчунпа хур-кӑвакала. Информаци плакачӗсем ҫул ҫинчи тата 100 паллисем тӑрӑх пеме юрамасть. Хир качаки, пӑши, упа тата кашкӑр тытма тухмалли тапхӑра улӑштарнӑ. Ҫуркунне калӑпӑр упа тытмалли тапхӑра ӳстернӗ. Ҫапла май вӗсен йышӗ чакасса шанаҫҫӗ. Сайгака вара пачах пеме чарнӑ. Ҫак чӗрчун шучӗ юлашки вӑхӑтра пысӑк хӑвӑртлӑхпа чакать. Хушу пӑши тытма тухмалли вӑхӑта та чакарать. Кашкӑра ушкӑнпа тытма ирӗк параҫҫӗ. Халӗ ӑна ҫуркунне кайӑксене тытнӑ вӑхӑтра та пеме юрать. Шупашкарти япӑх куракансен Толстой ячӗллӗ библиотеки 40 ҫул ытла ӗнтӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Паян унта ҫамрӑк библиотекарьсем ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Вулавӑша сусӑрсемшӗн меллӗрех тумалли майсене тишкерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре те начар куракансемпе сусӑр ҫынсен пурнӑҫне меллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Толстой ячӗллӗ библиотека ӗҫченӗ Ольга Соколова студентсене тата ытти библиотека ӗҫченӗсене хальхи вӑхӑтри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗ, ятарлӑ презентаци ирттерчӗ. Ҫак техникӑна, ятарлӑ техникӑна илме государство пирӗн чӑваш правительстви кӑҫал пире ятарлӑ субсиди панӑ 1 200 000 тенкӗ. Ҫак укҫапа эпир кӗнекесем илме палӑртатпӑр, техника илме палӑртатпӑр, ятарлӑ техника. Ҫак аппаратурӑна туяннӑ хыҫҫӑн библиотека ӗҫченӗсем хӑйсемех суккӑрсем валли ку е вӑл документа пичетлеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал кунта таврапӗлӳ литературине Брайль шрифчӗпе кӑларма пуҫланӑ. Ятарлӑ принтер пӗрререн пуҫласа 16 пӑнчӑллӑ саспаллисене пӗр самантрах пичетлет. Тин пиҫсе ҫитнӗ кӗнекесене суккӑрсем ҫӑмӑллӑн вулаҫҫӗ. Пӳрнисемпе тирпейлӗн пӑнчӑсене туйса хамӑр тавралӑх историпе паллашаҫҫӗ. Начар куракансем валли вара электронлӑ лупа туяннӑ. Ҫӗнӗлӗхпе усӑ курса вӗтӗ саспаллисемпе пичетленӗ кӗнекесене те вулама пулать. Чи малтан кӗнекене меле вырнаҫтармалла. Унтан кустӑрмисене куҫарса тата тӳмесем ҫине пусса сас паллисене экран ҫинче курма пулать. Унсӑр пуҫне библиотекӑра калаҫакан кӗнекесем пур. Ятарлӑ пӳлӗмри ҫӳлӗксем ҫинче аудиокассетӑсенчен пуҫласа дисксем таран вырнаҫтарса хунӑ. Халӗ вулакансем флешкӑсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсене вуламашкӑн тифло флешплеер уйӑрса панӑ. Чӑваш Республикинчи Лев Николаевич Толстой ячӗпе хисепленекен куҫ курманнисен ятарлӑ библиотекинче 2013 ҫулхи апрель уйӑхӗнче ҫырса хатӗрленӗ. Вулаканӗ Владимир Сурков. Кӗнекесене вулама питӗ юрататӑп. Кунта ҫӳретӗп час-часах. Кунта питӗ лайӑх работниксем, питӗ внимательный, питӗ пире хисеплеҫҫӗ. Питӗ лайӑх работниксем кунта. Вот. Апат пӗҫеретни, урай ҫӑватни, ҫыхатни, унта мӗн тӑватни и пӗр вӑхӑтла ҫав кӗнекесене вулама юрать. Ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ курса сусӑрсем те тулли пурнӑҫпа пурӑнма, тивӗҫлӗ пӗлӳ илме, тавра курӑмне аталантарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Шупашкарта ҫулсерен «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль иртет. Тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑваш юрӑҫисем хутшӑнаҫҫӗ унта. Артистсем сасӑ уҫлӑхӗпе ҫеҫ мар, чӑваш тӗриллӗ тумпа та палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче гала-концертра мар, конкурсӑн суйлав турӗнче пулса курчӗ. Эстрада артисчӗсем мӗнле ҫурални пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Кӑҫал конкурса хутшӑнакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен ытларах. Суйлава 47 ҫын килнӗ. Ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ эстрада юррин сумлӑ ӑмӑртӑвне пӗрремӗш хут хутшӑнать. Анчах парӑнма юратманнисем ҫултан-ҫул конкурса килеҫҫӗ. Хамӑн пуласлӑха кӑтартма, хамӑн пултарулӑха кӑтартма килтӗм ку конкурса. Ҫӗнӗ юрӑ хатӗрлерӗм. Эп ҫӗр ҫинче пуррине ҫынсем курччӑр тесе килтӗм. Юрӑ суйласа илтӗм. Юрату юрри, Натали ятлӑ, хаваслӑ юрӑ, ҫӑмӑл юрӑ, ҫӑмӑл это Рыбкин сӑввипе Василий Степанов кӗвӗленӗ юрӑ. Ма вӑл килӗшет, эп ҫав юрӑпа хама ҫӑмӑл туятӑп. Тӳресем хӑйсен ӗҫӗ пирки манмарӗҫ. Ҫамрӑксем сцена ҫинче еплерех хусканусем, мӗнлерех нотӑсене илнине тимлӗн сӑнаса ларчӗҫ. 15-мӗш хут иртекен конкурс «Кӗмӗл сасӑ» эстрада юрӑҫисен конкурс фестивалӗ. Чӑннипех те вӑл кирлӗ конкурс тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫӳллӗ шайра иртет юлашки ҫулсенче вӑл чӑннипех те тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак конкурс вӑл питӗ кирлӗ ҫамрӑк юрӑҫсене сцена ҫине тухма, хӑйсен вӑйӗсене, хӑйсен ӑсталӑхӗсене тӗрӗслесе пӑхма. Кӑҫал тӗрӗслеме пулать хамӑн ӑсталӑха. Вӗренсе тухма пулать паллах. А танлаштарса ӗҫлеме, малалла ӑнтӑлма, туртӑнма, паллах, конкурссем питӗ кирлӗ. Жюри хӗрсемпе каччӑсем мӗн тӑхӑннине те хак парать. Сцена ҫине чӑваш тӗрриллӗ тумпа тухмалла. Ҫапах та тӗп хаклав артист ӑсталӑхӗ. Жюри шучӗпе ку енӗпе Патӑрьел районӗнчи Сергей Лекерева ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Пӗлтӗр Владимир Путин президент Раҫҫейре ҫӗрлехи хоккей лигине туса хунӑ. Ҫак йышӑну хоккейла выляма юратакансен юхӑмне аталантарма тивӗҫ. Ҫак кунсенче Чулхулара Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Кун пирки федерацин тӗп инспекторӗн аппарачӗ ӳкернӗ сюжетра. Ӑмӑртӑва профессионалсем мар, хоккейла выляма юратакансен командисем хутшӑнчӗҫ. Вӑйӑ икӗ тапхӑрпа иртрӗ. 18 ҫултан аслӑраххисен тата хӗрӗхрен иртнӗ арҫынсен хушшинче. Ӑмӑртӑва Тутарстан, Удмурт, Чӑваш Республикинчен тата Киров, Чулхула, Пенза, Самар, Саратов облаҫӗсенчен 14 команда хутшӑнчӗ. Кубока тивӗҫекенсем ҫӗрлехи хоккей лигин Пӗтӗм Раҫҫейри фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ӑмӑрту Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хоккей шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклеме пулӑшӗ. Ҫитес ҫул ҫак тупӑшӑва хутшӑнма хушма квота ыйтса илесшӗн. Ун пек ҫӗрлехи хоккей лигинче мала тухас шанӑҫ тата та пысӑкрах. Парни вара ытла та илӗртӳллӗ. Ҫак ӑмӑртура ҫӗнтернӗ регионта ҫӗнӗ пӑр керменне тӑваҫҫӗ. Чулхуласен ӑна ҫӗнсе илме шанӑҫ пур. Шӑпах ҫак облаҫ хоккеисчӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тупӑшура малта пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чаплӑ лару-тӑрура Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Леонид Гильченко кубоксемпе тата парнесемпе чысларӗ. Ҫак ӑмӑрту куллен иртессине пӗлтерчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Халӗ эфира тӗплӗ калаҫу кӑларӑм тухать. Муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан пуҫлӑхӗ Станислав Николаев республикӑри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх институчӗ мӗнле йӗркеленни тата аталанса пыни пирки каласа парӗ.